Pa manifestacija rijekom Zetom 2022. godine jeste dosta zahtjevna, ali u stvari i nije kad je dobra volja i dobra energija i timski rad. Što se tiče manifestacije rijekom Zetom, organizovan je organizacioni odbor na čelu sa predsjednikom opštine Danilograd, gospodinom Brankom Boškovićem. U tom organizacionom odboru bilo je dosta kolega iz danilogradskih ustanova koje su na jedan timskim radom i, što sam rekla, jednom dobrom energijom organizovali smo ovu manifestaciju. Ljeto u Danilovgradu nije samo manifestacija tradicionalna rijekom Zetom, nego je počelo s puškim ljetom koje je trajalo 2 mjeseca, zatim se nastavilo katunskim igrama, a nakon katunskih igara su bile biopavličke igre koje se sada završavaju u subotu, a znači, što bi rekao naš narod, šlag na torti je manifestacija rijekom Zetom 2022. godine koja traje 3 dana.